Aku men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh men. Ketemu lagi kita men di video Awas Lapar. Kali ini kita akan unboxing nih men. Dapat kiriman men, satu kotak nasi. Tapi nggak tahu nih men dalamnya apa-apa aja lauknya men. Oke, kita buka dulu men. Wih, gila men. Ada ayam. Ini men. Kelihatan gimana? Nih. Ini sayur. Jadi ada ayam goreng, sambal. Kayaknya ayamnya enak nih men. Oke, kita sikat men. Udah cuci tangan men. Kita buka dulu men. Ini enak banget men. Wah, belum makan gua udah ngiler. Kelihatan gak sih men? Ini dapat sendok. Ini sayur apa nih men? Sayur kangkung. Ini sambal teri. Ya, sambal teri ini men. Ini sambal cumi men. Tuh, sambal cumi. Ih, nasinya men, ada daun bawang tuh men. Tuh. Kita buka dulu men. Oke, kita tuh pakai ini men. Ini ngiler ya men. Awas lapar lu men. Ini kangkung. Buka dulu men. Gila men, ayamnya men, sambalnya men. Wih. Tuh. Oh, mau men mau nggak nih? Gila. Oke men, gua sikat dulu men. Bismillahirrahmanirrahim. Enak men, bener, kangkungnya enak banget. Ini cumi ya. Cuminya tuh dimasaknya kayak pedas, ada apa ya, manis-manis gitu deh, enak.
ayamnya. Enak banget men. Aku men. Enak men, bener enak. Terima kasih udah menonton men. Jangan lupa subscribe. Oke. Hold me close till I get up. Time is